Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris menggunakan bahasa Sunda. Learning English using Sundanese language. Vegetable atau sayuran. Spinach, bayam. Carrot, wortel. Tomato, tomat. Potato, kentang. Bean, kacang. Paprika, chili, cabai. Mushroom, supa. Cassava, sampe. Pepper, pedas. Cabbage, kubis. Eggplant, terong. Squash, gamas. Lettuce, salada. Onion, bawang. Brokoli. Pea, kacang kapri. Corn, jagung. Celery, sadri. Celery, secin. Leek, bawang daun. Spinach, bayam. Carrot, wortel. Tomato, tomat. Potato, kentang. Bean, kacang. Paprika. Chili, cabai. Mushroom, supa. Cassava, sampe. Pepper, pedas. Cabbage, kubis. Eggplant, terong. Squash, gamas. Lettuce, salada. Onion, bawang. Brokoli. Pea, kacang kapri. Corn, jagung. Celery, sadri. Celery, secin. Leek, bawang daun.